Ndi mate kana bote karimbo dilabesa nyimuri ya Mutsho ya mate kana anamusi. Hona kona seweza yazi percent za furati za mvura inyenga kadina mate kana anamusi. Rukwamba zote nonge nuvundu la Gauteng ai wayo ni ditoma una. Iyo mvura ikoperekezwa hapo nanga mimuya inia kubutsura ngabo hari. Karimbo dilabesa machero hone litocha limanga chumbe yote. Nyimuri ya Mutsho ya macho kutoba hapo ya sumba ila mvura kila yo dine amanda. Kutoba hapo rabona na makore na kaduvua otiba ya doba hapo ya pera. Ndingazo mate kana anamusi rikoba sibuza uri kabara bere mvura inia kuperekezwa nga madumbu sibuzo iyo kutoba hapo raibona na machero lichicha mvura ina dobe kuperekezwa nga madumbu ikorabero hapo atina har kutoba hapo rabona mupiso wokarura hapo kuma unia kubikwa musirasa pala tebura hakapa karimbo dilimona rabese temperature za madikana na musi rido tomanga vundo la shula ngeno khauti kuna kubikira hone Mutsho buti bukuma madikana na musi ngeno droboni ya Johannesburg iko na bukuma Pretoria atina pala Springs na hone aiwa ndi Mutsho wa mvura unia korabero madikana ano musi charbesa hapo chitsa hayani vundo la shula Limpopo kudoa kurabona pale liphalale tabazimbi bilabila na hono ngakadivua una makore otibao thoyando zidogonye temperature zasvika pala ka 29 karimbo dia vundu la Mpumalanga une na hono rakobona pala droboni ya Mbombela Carolina atina pala Melo na hono rakobona ngakadivua una makore yadoba hapo ya phela ukolobela Mutsho wa mvura hapo musiroro pala KwaZulu Natal Richard pala Richards Bay atina pala Pietermaritzburg Lady Smith na pala Kokstad na hono aiwanditsa budibuko mazi temperature karimbo dia pala vundu la Eastern Cape una na hono rakubikira Mutsho wa makore unangakadivua otiba atina kutoba hapo rabona na konenzo ya mvura temperature ndiza budibuko musiroro pala Western Cape samdir kobona pala Worcester na pala Laingsburg sitokonya temperature pala droboni pala George na Mossel Bay atina hamba la Beaufort West hone aiwa temperature tokonya bukuma ndi 35 kana mudia tebura hakapa na hono ne rakobona temperature zintabukuma pala Appington atina pala Cranavon di pale rabona hone kona tsibuzo ya mupiso ukarura hobukuma Free State na hono rakobona aiwa ndi Mutsho budukuma pala Bothaville atina pala Krokstad Welcome na Fixback na hono rakobona Mutsho budi some temperatures zizabudebukuma na pala Webna karimbo dia nalo rabesa pala vundini la pala Northwest ngena hono rakobona matikona na musi aiwa ndi Mutsho budebukuma ne wakobikwa peti ha musi trawasa pala Bloemhof hone aiwa rakobona aiwa na hono ngakadivua una makore otiba ya phela musi chikonya risha pala Freeback na hono rakobona Mutsho wa makore unakobikwa unyakakadisia uchko phela atina musi trawasa pala droboni Clarkston temperatures zizabudebukuma Potchefstroom na pala Richenberg atina musi chikonya risha pala Rustenburg rakobona temperature zizabudebukuma helino tikomba kave matikona vuti